Cek, cek, cek. Cek, cek. Cek, cek.
Horas madihita salhutna. Jala selamat hari Minggu. Tarlumo bima dihamu amanami, inanami, naposo bulung, dohot remaja, naod dopeha marminggu di huriat tahun, hami sian parhalado ni huriata, pasahaton selamat beribadah di hita salhutna. Tapu kama parminggota maret dehita siabuk wede nomor 344 ayat sada 2 dohot 4. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi porbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Songo duhut-duhut do saluhut daging, jala songo bunga-bunga duhut-duhut ido saluhut hasangapon ni jolma, nunga malos duhut-duhuti, jala nunga marurus bunga-bungai, alay na hot do hatani Tuhani, rodi saleleng nilelengna, say burjumaho rasi rasa mate, dungi lehonok kumatuho, tupal hanguluan, haleluya. Haleluya.
martang yang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na suhatu dosan. Hodo na majauh kami, jala hodo na papunguhon akan na pinilitmu tuhuriam na badiay. Mauliate marohanami, ala naung di pasahat ho kami tu anakmu, asa ibana na punahami. Asi maroham, say pargogoy mahami mangulahon na nidok ni hatam. Asa domu hami dohot naung tolhas tulabungmu. Say patugu mahapor siyaw nami sahat rodi ajal nami. Asa sahat hami sogot tu halalas ni roha na sumurung. Na pinaradem di akka na makaholongiho. Asa pujion nami hodisi. Saleleng nileleng na. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita sia buku ende HKBP 455 ayat 4-5. Tersurat di buku lain, Patik ni depata dihita di minggu ujuk tahun parhuriaun, dohot parningotan ni akan moding sadarion, ima sian kompesi HKBP biddu 15, songonon ma padohan na disi. Tahatidak kodo, jala tahapor siaido, hamatian ido ujung ningolu ni jolma di portibion. Maradian maibana sian sadok ulauna. Adong halewaw dia kana porsea pabua Yesus Kristus naung heheido panguluhon jolma sian namate. Di patu pahuria do parningotan ni akkana modding laho padungohon haporsiauta marningot ajal tasad diri. Huhut pahoton pakrimon di hamonangan ni Kristus manaluhon hamatean. Songoni ng pakrimon di banwa gijang sabulon ni Todita. Dohot di hadodomo ni naporsiay dohot Tuhan debata. Sahat tunaro Jesus Kristus di napadua halihon. Marhite po daon taod dolhoddo pakirimon di haluaon ni jolma sian akka namate di bagasan Yesus Kristus. Taalo do pikiran na madok, boy na mangulo magkalo paspaso siyan namate. Taalo do pikiran na madok, pabuwa na adong pardumuan ni namate dohot na mangulo, marhite tangiang, manang mendoakan arwah-arwah. Taalo do pikiran na madok,
iko pajongjong tugu laho pasangapon na moding, dalan pangalapan pasu-pasu tu pinoparna, jalamarhite po daon, tatulak do sude rumang ni na pinudahon ni ugamo hasi pelebeguon, lumobi po da taringo tu toddi na madok, tading do toddi ni namatay, jala toddi ni namatay, gabi begu dohot sumangot. Dinamarningot ulaon na denggan ujudingo luna, alay dang mangigil pasu-pasu, dohot tadda siar-siaran siyan namodingi. Ima sahatna, atong rak mangidugogo mahita tu debata, laho mangulahon naho bartu patik nay. Ali Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon naho bartu patik mi. Amen. Tabi gema ede puji-pujian sian puangan ina.
Maret dehita sia buku de nomor 250 ayat sada dohot opat. Tato po tima dosat tanagodangi tu adaupan ni debata, martangiang mahita. Ali Tuhan debata, amani Tuhan Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na suhatu dosan sitop panasa na adong. Paruhum na tigor, na manghumi jolma manusia na ro do hami tujulom, manopoti dosa nami. Akan nahula ami marhite-hite sian pangalasion nami di patikmu. Ima marhite-hite sian tubuh-tubuh ni roha nami naroai. Nang sian pakatayon nami nasoture. Rodi pangolion nami dihisap-hisap ni roha nami. Sai se sama dosa nami saluhutna. Jala suru matodim tod di parbadia tu roha nami be. Asa tarbahen hami mangoloy ho. Di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe sahat hami tuhanguluan na sorasuda. Na pinarbagabagam di akan na porsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Tabegima baga-baga ni debata, taringot tuhasesaan ni dosata. Adong do dihita situa ni malim na songoni, nahudul di siamon ni habangsa hatongamon di banua gijang. Di baheni tarbahen ibana do panguluhon rodi ujungna akan nasadok turo tu debata marhite-hite ibana. Namangolu do ibana toktong, asa ditangihon na sida, hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Hudul ma hamu. Mari dehita sia buku ede nomor 340 ayat sada doho tolu. Tatangihon ma hatani debata turpuk epistel di minggu ujung tahun parhuriaun. Imana tersurat di buku Yesaya bidu 65. Mamukamai sian ayat 10 pitu sahatu ayat 20 tolu. Tajahama marsikat sorin. Ai idama ahu mamanopa langit nai baru doho tano nai baru. Jaladang be ingoton akan naparjoloi manang na tersunggul turoha.
Ahu sadiri pe marolop-olop domida Jerusalem. Jala marlas ni roha ahu mida bangsokku. Jala dangbe terbege di si suara pertangisan. Manang suara angguk-angguk. Jala palulion nasida ma akabagas laos inganan nasida. Suanon nasida ma hau anggur. Jala panganan nasida parbuena. Dang tagamon loja somarniula nasida. Manang manubuhon anak asa telehonon na tibu. Ay pinopar ni na pinasupaso ni Jehovah do nasida. Rodi tubuh nasidai. Ido sahatna. Mertua do akan ato mangihon hatani debata. Jala naupiopsa. Amen. Tabigay maede puji-pujian sian punguan ama. Marende hita siya bukwede nomor 80 ayat 3 dohot 4. Hatid ko mga haporsyaw tay, songon na hinatidakon ni dongata sa haporsyaw di sa dok por tibion, rap mahitaman dok. Ahu porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suhatu dosan, na tumapalangit doho tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasaday,
Imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siya tod di porbadia, adorang suhabubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus. Namate tarpajal do ibana di hao pinarsilang, na tua tubanwa turu. Namulak mangolo di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamon ni debata Jahoba, amanai pargogo na suhatu dosani. Di sima ibana pay mamulak sugot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditodi porbadia, jala adong sadahuria na badia, huria hatopan halak Kristen akka na badia, dohot dihasisan di dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu do sugot daging ni halak naong mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amen. Tabi kima tikting na masa di tonga-tonga ni Huriata. Shalom. Titing Huriah GBP Sentosa, Resort Sentosa Samarinda, Minggu ujung tahun perhuriaun perningotan diaka naung moding. Minggu 26 November 2020. Topik minggu manomu-nomu banua gijang dohot tano nai baru. Na parjolo. Hobar tu data na masuk tu huriata torop ni ruas na marulang tahun di bagasan mingguon godang na 47 halak. Hatani dibatai mana tersurat di Jeremia 30 ayat 3. Jojo maho tuahu asahu pabotohon tuho hata akka nabulon dohot nasokal akka nasobinotomi. Tusude ruas ni huriata na marulang tahun hupasat kami. Selamat ulang tahun, panjang umur, debatama nama dongani huhut nama masu-masu. Napaduahon, anak lahir. Di hari Kamis 20 November 2020 di basa-basa tuata sadadat danak tu bawa tuata sadadat danak bawa tu keluarga te lubatobing inang boru purba hipas doda danaki suang songoni nang naturas nape. Maringanan nasida di Perum Bukit Mulia Blok B nomor 10 Kelurahan Lok Bahu masuk sektor Walu. Napatuluhon. Minggu ujung tahun perhuriaun manang peringatan orang yang meninggal. Sadariaun ima minggu ujung tahun perhuriaun perningotan akan amoding laos anon di jahau do goar-goar ni ruas ni huriata na parjolo moding. Papaton. Pemasangan pohon Natal. Di hari Senin tanggal 27 November 2020 pukul 10.04 wita di Patupa pemasangan pohon Natal pinangidohon ma tuganup panitia Natal umum 2020 ima sektor pitu dohot ganup perhalado ganup calot situa dohot tuganup kategorial asaro mahita di kegiatan dekorasi gereja. Palimahun kegiatan rutin. Mamuka sian mingguon ganup kegiatan di huriata masohot ima songon pertanyaan sektor sermon perhalado dohot PA kategorial diaktipon mamuse di tahun naro di bulan Februari 2024. Molo tu ganup kategorial hot malatihan kor hobar tu jadwal tabe. Nomor 6 persembahan amplop. Mamuka sian minggu tanggal 3 Desember 2020 masuk mahita minggu Advent laos tapatupa dosongon nasomal patupa pelian amplop khusus laho tu perayaan Natal ni huriata. Papituhon. Persembahan amplop dalam rangka pentahbisan guru huria Bibel Pro dan Diakones HKBP. Melalui pimpinan HKBP Pusat, Eporus HKBP menunjuk HKBP Distrik 27 Borneo gabe tuan rumah di HKBP di acara penhabisan tahunan guru huria
Bibel Pro dohot Diakones di hari Minggu tanggal 17 Desember 2020 tolu di HKBP Pia Raja Tarutung. Alani kita saresot sentosa tapatu pado pelian amplop khusus di Minggu Sadarion di Minggu Manogot Arian dohot Botari. Napawaluhon rapat resort. Di hari Jumat tanggal 1 Desember 2020 pukul 10.30 wita di Patupa rapot resort maringanan di konsistori nani dohotan ganup pangulan nagotiki sa resort sentosa, ganup parhalado resort dan badat audit resort. Pasiahon, korgabungan punguan ina Kamis dan Esther. Pinangi dohot tuaka punguan ina Kamis dohot ina Esther asama dohot ikor gabungan na di Patupa di hari Senin tanggal 27 November 2020 pukul 10 sia wita maringanan di gereja. Pesapuluhon undangan Natal PGI Samarinda. Di hari Jumat tanggal 1 Desember 2020 pukul 10.00 wita di Patupa Natal PGI Persekutuan Gereja Indonesia Samarinda. Maringanan di Gedung Mulia Budi Samarinda. Utusan Sian Huriatta Ima Punguan Ina Kamis dan Punguan Ina Esther. 10 sada undangan Natal Regional 2 HKBP Distrik 27 Borneo. Di hari Sabtu tanggal 2 Desember 2020 pukul 10.06 wita di Patupa Natal Regional 2 HKBP Distrik 27 Borneo, maringanan di HKBP Merak Samarinda. 10.2 undangan Natal Gereja HKI Samarinda. Di hari Minggu tanggal 3 Desember 2020 pukul 10.07 wita di Patupa Natal Huria HKI Samarinda, maringanan di Gedung Mulia Budi Samarinda. Utusan Sian Huriatta Ima Punguan Paduan Suara Sola Gracia. 10 tolu. Himbauan. Dimohon kepada jemaat untuk tidak memarkirkan kendaraannya di depan pintu keluar masuk rumah warga di sekitar gereja, terlebih di lahan parkir gereja GKKAI Sentosa, agar menjaga hubungan baik kita dengan warga sekitar dan dimohon juga dengan kerelaan hati untuk membayar parkir kendaraan kita roda 4, roda 2 kepada petugas parkir. Terima kasih. Jadi batas parkir untuk bisa kita parkir itu ada pohon bambu yang di sebelah kiri, sampai di situ aja parkir kita bisa. Jadi untuk menjaga hubungan kita dengan gereja GKKAI sudah berkoordinasi dengan kita di sini. Demikian supaya jangan, karena mereka setiap hari Sabtu dan hari Minggu ada kegiatan, jadi selalu mengganggu. Terima kasih. 14. Laporan Panitia Natal Perempuan Regional 2 dari Seksi Dana. Panitia Natal Perempuan Regional 2 mengucapkan terima kasih kepada para donatur yang telah memberikan bantuan untuk perayaan Natal Regional 2, baik melalui proposal maupun melalui basar perempuan. Data terlampir dapat kita lihat warta jemaat. Terima kasih. Laporan keuangan Minggu 26 November 2023. Bisa kita lihat di warta yang di-share pada kita tiap-tiap sektor. Saplonom pelihat tahun pelayanan ke Gereja Bagaran, jadwal Natal, jadwal organis dan prokator doho titing perhepengon boi mata ida di lembaran titing naung di share di hita ganup. Nomor 10 itu. Hari Selasa tanggal 20 lalu bulan 11 2023, Parhalado full timer, calon situa dan keluarga, Manise itu bagas ni keluarga, VH Pajaitan, Inang Emboru Raja Guguk. Alamat Jalan Ring Road 3 nomor 67A RT 01 Gang Sempaja, Gang 6 Sempaja. Nomor 10 lalu. Hari Sabtu tanggal 2
bulan 12 2023 pukul 15 WITA, semua tingkat anak sekolah minggu mengadakan gladi kotor dan sekolah minggu balita kecil, sedang, besar di gereja. Nomor 10 sia. Pada hari Minggu, tanggal 3 bulan 12 2023, sekolah minggu mengadakan konser mini di ibadah pagi dan siang. Dihimbau pada semua jemaat agar kita ikut berpartisipasi dengan sukarela. Songonima titing dihita sadarion, Tuhan debata mengaramoti butima. Tapasada marhata martang yang mahita. Tuhan debata amanami para sirwana semurung puji-pujian hasangapo di pasa arwanami tu ada pamu oleh Tuhan. Dipakilalah rohanami do dengan dibasam do asin roham natotong mengiring-iring daging dohoto dinami. Boy kami merpungu di bagas joromon memuji pasangapo guarmu nabadiai. Mau liate ma di pasa arwanami Tuhan. Pasu-pasu mahami salhuna naro tu bagas joromon asima roham. Tuhan debata amanami para sirohana semurung, suang songoni molotung adong, ruasmu nasubui ro apaladikion tuhoro totong pasaton nami homa totong namandungani nasida. Molo na di bagasan parsahito Tuhan, pamalum masay nasida siya pamatang na asima roham. Tuhan debata amanami para sirohana sumurung, suang songoni ruas ni huriam, di bagasan mingguon adong 47 halak na barulang tahun. Mauliate ma di pasaroan nami tuho oleh Tuhan. Ala di pasato tunasida umur nagajang. Totong mahu pasatami tuho. Ma totong na madungani nasida. Manangape na perlu dingulu nasida pasu-pasu masaluna. Asima roham. Tuhan debata amanami na para sirohan na sumurung. Suang songoni nang yanakon nami tuhoro tutong pasaton nami Tuhan. Akan na memet bahan manasida ibur-ibur magudang. Dungani nasida di permemana. Di namar sekolah ho matutong na mga lian hapistaran habisuhon na siya koy. Di na mga luluy parkarejuan Tuhan ho matutong patuduhon parkarejuan. Ho bartulo maroham. Asima roham asa anggiat tu ari-ari na mangihut martabasa basilas ni roha. Tuhan debata amanangi para sirohan sumurung. Suang songoni adong di pasato di palomeo kosa dadak danak bawa tu amang telu batowing inang buru puruba. Mau liate ma di pasaroan nami tuho oleh Tuhan. Ala nunga di palomeo ko na poso tu nasida. Homa totong na madongani. Homa totong na mamasu-masu pada usia naka parsahiton. Suang songoni nang natoras na. Leanak kapasu-pasui asanggia boy marmudu-mudu yanak kona tu ari-ari na mangihut. Tuhan debata amanami para sirohan na sumurung. Suang songoni rencanani huriamona le Tuhan. Tuhoro totong pasaton nami. Manangahape di bulan 12 sona le Tuhan rencana nami. Homa totong na mandongani hami. Padao sian akka permaraan. Terlumubi di akka pesta-pesta Natal. Homa totong na majagai hami asimaroham. Tuhan debata amanami para sirohan na tumurung. Azari hami mamilangi hari-hari nami. Asauboto hami makamulatehon. Akka paso-paso mina kuzalo hami. Asimaroham ali Tuhan. Digijang di saluhut na jumulo sesa dosa nami. Asa tamah hami daupanmu. Tamado pe hami majalo akka paso-paso mi. Marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Jalo matingang nami. Amen. Maredehita sia buku de nomor 277 ayat sada dohot satorusna laos disomata pasahat peliata. Yesus Kristus Domanobus Adios Maon Sudi
Tes. Hurian itu hata, noeng masuk mahita, tu acara perningotan dinamoding, mare de mahita. Petangisan dohati aku hasiano oh seasa sahibe Salmano Santo Dog na terpasiding Anggo amatiani Hamu akadongan sahapursaun di bagasan goar ni Tuhan ta Yesus Kristus.
Sadarion ingotota doaka dongata nong jumolo moding sian tonga-tongata di bagasan sataon parhuriaunon. Dangna mangarukari lungun manang sidang olok kita nuaing disi. Ay tapatu pape parningotat dia kanong modingi na paingotok kita doi. Pabuahi tape moding do muse songod dongata naung modingi jalata hapor siyawi do dadaha matean ujung ni pardalanata tungdalan hanguluad doi. Songon nanido ni Apostel Paulus tuhuria Tesalonik. Aya pala Tuhani mana tua sogot siap banua gijang mardongan suara ni situa ni suru-suruan ni debata dohok mardongan sarune ni debata dungi hehe majumolo akka namate akka namarhite-hite Kristus. Mare demahita. Sana sonang dong akin nagodo saguk alsak soy do ut mau satu surgo Atong tabegema aka goar ni ruas ni huriata na marujung ngolu di bagasan sataon parhuriaunon mamuka siang tanggal 20 November 2022 sahatu tanggal 26 November 2023. Akauma goar-goar ni ruas ni huriata na marujung ngolu di bagasan sataon parhuriaunon. Naparjolo Parlin Simanuk Kalit Moding 15 Januari 2023 tutup umur 58 tahun sian sektor tolu. Napaduahon Rifki Pasaribu Moding 20 Maret 2023 tutup umur 25 tahun sian sektor opat. Napatuluhon Barita Pasaribu Moding 16 April 2023 tutup umur 55 tahun sian sektor walu. Paupaton Feifel Sihol Pasaribu Moding 21 April 2023 tutup umur 2 tahun sian sektor sada. Palimahon Kirana Aksela Sitopul Moding 20 sia Juni 2023 tutup umur 2 tahun sian sektor 2. Paonopon Supratman Manalu Moding 20 sia Juni 2023 tutup umur 54 tahun sian sektor sada. Papituhon Usulani Sibolon
Modding sada Agustus 2020 tutup umur 41 tahun sian sektor opat. Pawaluhon situa mangapul silalahi modding 22 Agustus 2020 tutup umur 82 tahun sian sektor tolu. Pasiahon mundar si hotang modding 23 Agustus 2020 tutup umur 58 tahun sian sektor pitu. Pasapuluhon Kristina Tiku Biring Kanae Sitorus modding 10 Oktober 2020 tutup umur 70 tahun sian sektor tolu. Nunga maradian nasida sian nasa ulonna di Portibion. Alai nang peikon apu tuganu jol mahamateani. Songon naung masa tuaka haholongan ni rohata naung jumoloi di bagasan pangaramotion ni debatado nang akai saluhuna. Ai Kristus do Tuhani Tuhan ni namangulu dohot namate. Dido di Pangukapod 20 ayat 12 dungi huidama akanaung matei akana mekmek nang akana balga jongjong di jolo ni habang sai jadi diuka ma akka buku dungi diuka masada buku na asing ima buku hanguluan gabe diuhumi ma akana matei marguru tunatar surat di bagasan akka bukui hobartu naniula nasidabe atong rim mahita jongjong di bagasan uduk dohot serep ni roha martangiang mahita di bagasan rohat tabe asa toktong ingot hita pasahat to dirita tutuhatta sahat rodi hasusudani bohal tabe laos mangedehon sai masih paidaan. Masih paidaan Adonai perseyai dosa Martangiang mahita. Ale Tuhan debata
nasian nahinan jalana mangulu rodi saleleng nileleng na. Huingot tami sadarionak ka namate siang hami, naung pajolohot tulabungmu. Dihodo anak kicu ni Banua Gijang, jala duka podoi diaka na mga sahon Tuhan Yesus Kristus. Narukado rohanami sadarion marningot ajal nami. Dohot haheheon ni daging diari sogot. Maulihate ma rohanami tuho. Ala ditubuhok ko hami tu pakirimon na mangulu. Gabi partohap pami di hanguluan na sora suda. Dadana madele hami diari parningotanon. Alay na malungod do hami. Di sabulo ni todinami. Nung atorop dongan nami naung nialap mo. Tau si paingot do ujung ni lakkanasida di hami. Bay pakirimom mida Tuhan Yesus di ujung ni lakka nami be. Saya sungguli marohan nami mabait tiruan na denggan dia kapinopar nami. Saya puli mana marsa roha doho takka na matean. Asaunang mga dungi jalamat dele nasida. Saya taiti marohan nasida mamereng do pagijang. Saya lehot todim tuhami. Asa takas di hati dakot tuhami. Naung dohot dohami anakmu, jalapaneyat diarta na di Banua Gijang. Say padaw maganggu ni roha siyak kami. Asa hoha porsyon nami maniop Tuhan Yesus si Pangului. Adorang hubolus sami, rura linggoman ni hamateani. Molohomur mata nami be, ukka ma mata ni roha nami. Asa takas ni ida dalat Tuhan sonangani. Molohalang dila nami, so binoto be makuling, pargugoy mahami, marhite-hite todimi. Asa tarjow hami, ale amang, sahat tutangammu ma todiku. Sa ipatiurhian rohanami, asa hobas lakka nami, jalasonak kami, lahomate, di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu. Martang yang mahita. Dami ni debatana sumurung sian saluhu na roha. Ima mangaramuti hati-hati doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras ma dihita saluhuna. Huriani tuhata dihita saluhuna amanginang nang songoni akka naposo ni huriata. Jamita di permingguata sadarioni masian buku pangukapon. Bidu 20 sada ayat sada 1 ayat 4. Pangukapon 20 sada ayat sada 1 ayat 4. Ujahaon madihita tapeuti hutma. Dungi huidama Banua Gijang nai baru. Dohotano nai baru. Ainung ngasalpu Banua Gijang na parjolo. Dohotano na parjoloi. Lautipe danga dongbe. Jalahuida mahuta na badiai tua siap Banua Gijang siat debata. Ima Jerusalem na baru. Na pinature songonoroan na sinanggulan madapoton harajaan na. Jadi hubege masuara na gugo siyan habang say na madok. Oddo joro ni debata di tonga-tonga niyak ka jolma. Na maringanan maibana di tonga-tonga nasida. Jala nasida ma bangsona, jala debata sadiri, saor tunasida. Jadi apusan ni debatama nasa ilu-ilu nasida, sian mata nasida. Dangadong behamatean ng arsa ni roha.
nang anggu-hangguk, nang nahasit, dang disibe, ay nung ngasalpu na parjului. Ima saha niturpuhe. Hurian itu hatta dihita saluhuna amang inang, sada hal na khusus idauta sian si Johannes songon panurat ni buku pangukaponon. Ima panatapan diakka naneng masa dope. Belum terjadi. Tetapi Tuhan memberikan karunia kepada Yohanes, penulis kitab ini, untuk menyampaikan tentang apa yang akan terjadi di masa depan. Songon goar ni bukom maamanginang, tujuan ni nasida. Ima mangukap akan naneng masa hidope. Dang masa dope, alay naneng masa. Dilehot debata pangukaponi, manang wahyu. Ima tu si Johannes mangida akka naneng masai. Maragam do memang melutajaha buku pangukapono na manginang banyak dibicarakan tentang hal-hal yang akan terjadi di masa depan. Alay termasuk donang panatapan na dihatahon na sida diturpuhon ima taringot Tuhang uluan dung hamateane. Saya syukur-syukur rohatta. Songod dia doi. Ahado na masa disi. Bohado tutu parjadi nii. Songod dia do keadaan nii. Banyak orang bertanya. Terkadang songoni bapi padita manginang mol dua lusan. Ahado na masa tutu. Songod dia do. Moloro azal ni portibion. Moloro Yesus na padua halihoni. Aladang adong dope penelitian na ilmiah taringot tusi. Alay tutu songon nubuat manang pangukapon na nilehon ni debata tu si Johannes. Dihatahom ma. Ido bahe na manginang molo ringgas rohatta majaha buku ni si Johannes ima buku pangukaponon. Ay jojo dibuha si Johannes pakkatayon na namadok dungi huidama ninnay mana. Manang dido ibana dungi hubegema. Jojo rupani dimulai pakkatayon ni imana madok na si songoni. Dungi huidama, dungi hubegema. Dos doi amang inang songon halak na terkagum-kagum mamereng akka hal na baru dihatahon ni mana ma tudungan na. Marcarita masahala ina ima ala na baru dope ina taon inangon mulak sian Jerusalem tur Jerusalem. Dicerita ni inangon, may dok. Gajang ma diceritahon, jojo may dok inangi, amang, huida madisi. Songon natarsura di bibili. Dungi, huida mamusedisi. Dungi, huida mamusedisi. Melihat sesuatu yang tidak pernah dilihat. Dungi diceritahon ma. Terkagum-kagum, bangga imana menceritahon nani idanay. Asa songoni manangamanginang keadaan ni si Johanneson. Diuka debata sada pamerengan tunasida nasoheani ida mata ni jolma. Kagum do imana disi. Dungi di patol hasma di surat tomai omma buku pangukaponon nang sahat tolhas dihita. Ala jojo dihatahon si Johannes akka hal nai baru
nasoni ida ni mata ni jolma. Nasoha di bereng akkana asing. Atong ahama nani ida ni si Johannes ona manginang hobar tuturpuk taon. Di ida si Johannes mandisi. Langit na baru, dohot tano na baru. Jaladak kola ni, di ida si Johannes ma, tua de bata, sial langit na barui. Jala marhabang sama, di tano na barui. Didok may Jerusalem na baru. Omma na ni idana. Molo tasukun na manginang, ahado lapatan ni Jerusalem na baru dihita. Hirasudero ra sepakat ti taon, madok, anggo Jerusalem na barui, imasurgo sabulo ni toditay. Jalame mangido, Yerusalem yang baru. Omma di patolhas, jalay mainganan habangsaan ni debata na pinaulinay. Jala didok manang tuhita manginang. Ido nang inganan niya ka na porsiyay. Dung salpu saluhut na akan na masaon. Suku-sukuma rohani sadadak danak tuopung na. Memang ngaremaja dak danahon. Opung dung dapo tiki manong. Tu dia do holao. Inna pahopunay ma tuopung nay. Pabuhama tutu dia lusiopung ngomma. Batu dia polalao. Batu tano ima dipudi ni jabute. Ito bakas somal lusongoni. Kuburan anggodang isaping jabuna, ijolo ni jabuna, molodang ipudi ni jabuna. Dangi maksud no pung. Maksud na molodung mate ho dung modiko anggo pakirimomu tu dia do holao. Tu surgo do manang tunarokkoe. Ala ni kedekatan ni pahopu topung adona dang nala ni dia. Dungi alusi opungom macetus. Dia pindah foto-fotoi. Mamerengi simak. Ini mana rupane. Alas bohado tutu. Molodang diboto. Tu dia tujuan ningoluan. Molo mamereng dilapi do pangapurat. Karamasan na po sunwaing. Anggo tikidak dana jago-jago do. Sita-sita na dangi. Songoni bo na tong tikidak danak. Ado sita-sitam. Tentara. Maka na pangkas na pe. Pangkas tentara no jui. Tikidak danak. Holani lamuliling. Sahat tu esema. Ado sita-sitam. Mamerengi sima inna. Dang binoto. Tu dia tujuan ningoluna. Asa hapor seota maddo amanginang marhite hata nitu hata ditikyon. Inganata dung salpu portibion. Imarap doho Tuhani. Di Jerusalem ne baru. Ima surgo hasonangan. Surgo sabulo ni toditay. Amen. Ikoni dotong. Dia tung pola rupani gawe tadok. Dia pinaboto-botoi. Ngagodang nakaning eddi. Songon kornya kaina nakaning. Edeta di buku edi patol hason. Songod dia tujuan ningolunya kana porsea. Rap dohot Tuhani. Asaom maamanginang nani ida ni si Johannes. Adong Jerusalem na baru. Inganan na pinauli ni debata. Inganan habang saan na tahta kerajaan Allah. Ima surgo hasonangani. Ima nani ida ni si Johannes. Napaduaho na manginang. Didok diturpuk taon. Dungi hubegema ni na si Johannes. Ahama tutu na binege ni si Johannes. Di pangukapon nai.
Akka dia mai. Nabi negeni si Yohanes ima suara habangsaan. Manang di tahta Allah. Terdengar suara berseru-seru dengan berkata, Odo, joro ni debata, jala ibana, maringanat disi, marhabangsa disi. Tahta Allah yang kudus. Asa disi manang taboto. Ia Jerusalem na baru ya manginang. Disi dangadok hamatean. Dangadong arsak. Dangadong bidisi anggu-hangguk. Dangadong bidisi akan hasit. Ay ngasal pube saluhuna. Asa tohoma songon guarnay hape. Surgo hasonangani. Ay inganan na sonang may. Inganan na pinaradi ni debatamay. Tuak ka na porsea di ibana. Jadi pe molo jumolo. Akadongata siyang portibyo na manginang. Suku-sukur rohata. Tudia do imana lao. Tudia do imana. Tudia do. Hapor siyot tamadok. Nga sonang benasida. Di inganan na sonangi. Ima surgo sa bulo nito ditay. Jerusalem na barwi. Memang inganan na sonang. Alay hitaon. Bako ni halak batak. Malo-malo memoles kata-kata. Uju mga puli. Sejot-jot do akan na madok hatay madok di hatana. Nga malub BHP edah itokon sa ininna. Baga sa roha sa malu malay buhasa mate. Naroha marupa ni. Alamalo me mules-mules kata. Jidang say pola ta poles-poles ya manginang. Tu matadok. Nga sonang be, diinganan na sonangi. Ay ido di patol has si Johannes. Ay sorong binahasit. Dangadong behamatian. Dangadong bidisi o akaarsak. Aka na sonang nama. Sada kepastian na pinasahan ni si Johannes. Songod dia do Jerusalem na barui. Ima inganan nasonang. Alay hitaon, lalak matagattung. Kapastian inganan nasonangi, ima Jerusalem na barui. Mulutay ngo tamanginang ay uju pajupang Jesus dohut buru Jerusalemi. Ketika Yesus menjalani masa kesengsaraannya. Pajupang may bana do boru Jerusalem. Memang saya tumatangis dua ka boru Jerusalemon. Ditangisi Jesusi. Ala neng dapot na matikina. Ima tu dolok Golgata. Alay ahamadido. Tuhani tuak ka boru Jerusalem. Hamu akaburu Jerusalem. Unang maaw tatangisi hamu. Dirimu nama doho akka yanak komuna. Ima di Lukas 27 ayat 20. Molo talapati amanginang ado tutuas tuanna. Buasa do Jesus unang tangisi hamu wow. Alay hamu matangisi hamu doho akka yanak komuna. Lapatan na manginangala dungjupang Jesus. Tuha mateani. Jalaido dalanna. Sahat may bana. Pajupang doho amanay. Ima di surgo hasonangani. Dang taonon nabi na porsuk. Dang taonon nabi akan nahasit. Alayang ko na ditanoon. Taonon na dopi akan nahasit.
Jala taonon na dopiak na porso. Kita yang berada di sini, yang masih diberikan Tuhan kesempatan menjalani hidup ini, batu tu ikon na dopot ta dope akan nahastiti. Alay ganup nang jumolos yak kita. Dilabong ni Tuhani, ima di Jerusalem na baru inganan na sonangi. Samarhite turpuho na manginang, pangukapon na pinasahat tuhita sa luhukna. Guarna madayina. Songon guarnay surgo hasonangani. Sonang matutu diinganani. Ala disima de bata marhabangsa. Amanginang dido di bukuet deta. Bukuet di 522 ayat sada. Surgoi sabulot tadoy. Dangadong be siayo disi. Taburo eddeon muluta eddehon. Jala jojot doi tabege. Alayaha matutula patanna. Surgoi sabulo ninna. Sabulo boy doi lapatan ni tempat asal. Manang bona ni pinasata. Asa dohonom mahape amang inang sudiak kana porsiyay. Dung dapot ditikina mula do pehita tubona ni pinasatay. Ima sabulotay surgo hasonangani. Tempat asal kita sianido. Memang anggo dihabatahota, anggo bona ni pinasata manginang, sian habatahon, bahutat tama, idia mahita tu. Alay anggo sian hakaristeno diajar hotu hita saluhutna. Bona ni pinasata, ima surgo, Jerusalem ne baru. Siani do hita. Jale komula do musehita tu si. Alay gabe jol manay baru ma. Mulu dido Jesus Kristus. Songod dia doan nong. Keadaan ni jolma. Dung jupang di Jerusalem na barui. Jesus madok. Songon suru-suruan sa luhukna. Di sana orang-orang akan seperti malaikat. Asadak kolat jolmaya manginang nagabe baru. Doho donang inganan naipe. Di bahid debata tu inganan naib baru. Imasongon panatapan ni si Johannes. Nanya hatahot tu hita di turpukon. Langit naib baru. Tano naib baru. Ima Jerusalem naib baru. Surgo sabulo ni toditay. Renungan na arga doon na manginang. Rode bata menghadirkan sorga. Dang siluluan ni. Ala de batado napatupahon ni. Kita piatong ditikyon. Bohado hita menghadirkan keadaan nasonang. Keadaan surga di nguluton. Bohado hita manginang menghadirkan keadaan nasonang di Jabuta. Bohado hita menghadirkan keadaan nasonang di tonga-tonga ni keluargata nang diak kapar karejoat tape. Bohado nguluton mabuan hasonangan tuaka humaliyang. Ayolo do say mohop ijabu rupani. Buasa mohop. Alasay ribu torus. Alasay gaur torus. Sahiran aswarung bekiadaan hasonangan dijabui. Hape hita do namadok. Rumahku adalah istana kuninna. Jojot don nagabe pergumulan. Di tonga-tonga ni pernguluata. Dang gabe surgo be jabunay.
di tonga-tonga ni keluarga. Alay sa ribut terus amat tay tuak kaya nakona, inatay tuak kaya nakona, amat tay tu inatay. Sehingga rumah menjadi jauh sebagai tempat kebahagiaan di dalam kehidupan kita. Menghadirkan keadaan sorga di tonga-tonga nih ngulut tahun. Hadirkanlah surga itu di tengah-tengah kehidupan kita sehari-hari. Amang inang molope siganup tahun tapatupa ima minggu akhir tahun gerejawi. Hari parningotan nyak kanong modding. Jalanung anak kaning tabiki. Goar ni ruas ni huriata. Naung jumolo siyak kita. Dang pola abatar rupa ni molope tangis si taong. Haci do memang persirangan ni hamatean. Aledang na mga rukari, akasidangolon, huria. Dang nalaho patangis-tangis so kuria. Alay naman unggul hok kita doi. Hita pian non, jupanggo, muse, songon akka, dongatay. Dang napabiar-biar ho namang inang huria. Molo pedi patupa, acara si songonon. Ala memang sudizol may kosado tu si. Nangadong nasusahat. Ido makana didok memento mori. Ingot ari hamamatem. Alay om masiti opatta. Nunga di parade de bata inganan na dumenggan. Tuhitak kanapursea. Dukkon hamateani. Debatado patupahoni. Jaladang siluluan ni. Debatado manoguhita di si. Ima surgo sabulo nito ditay. Naparpudi amang inang songon nakaning ditiktingtay dihaporsay HKBP pusat do distrik taon gabi bolahan amak. Ima di penabelan ni guru huria Bibel Frow do diakones di bulan 12 on 12 on. Di Piaraja Tarutung. Memang nga terpusat nuay nganggo ganup pentahbisan. Dang marsera benganan pentahbisan ni. Nga terpusat di Piaraja Tarutung. Alay itu tu anggo akka hasuhuton na ipili ma. Isedo na makasuhuton. Sebelum na pentahbisa padita 2 gelombang. Resort Jalan Jambu, Menteng Jalan Jambu makasuhuton, dungi Resort Teladan Medan. Jalan apa tuluhonon? Distrik Borneo ma. Di Lehon gabi bolahan amak. Asa dohok matong hita, persidohot makalason jala mendukung programi imana patupa panupahion marhite pelian nang sa resort. Dalam mardalat donang amang padita resota, majupangnya kapiga-piga ruas pasahaton proposal. Asa di bagasan las ni roha mahita tong pasahatuni songon program ni hatopan. Martaba-taba kabar barita na uli, asasaha ng pelayanan ni tusude huria na adong di sadok HKBP-on. Tuhatama na manupahihita. Amen martang yang mahita. Muliate mali Jehovah. Di minggu sadarion di paingot todo hame. Marhite hatam. Sian panatapan ni si Johannes. Adong tano na baru, langit na baru. Jalatua mahu marhabang sa ano disi. Ima
nanido na Jerusalem na baru. Odo na say disiholi rohanami dung ditikina anon. Jupak kami tunanido na hamateani. Asa bagas matutu pakirimon nami. Ngolu namion sahat tu inganan hasonangan na pinarademi. Say pargugoy mahami inalaho madalani ari na pinasahat mo tuhami dope. Salilik kami mangulu di Portibion. Molope tutu di paingot to hami. Ima di parningotan nyak kadungan nami ng jumolo siya tonga-tonga nami. Dalam mo may pasunggulhon, hami saluhu na, asa hami pe, ditikina anon, ikon songonido. Alay na pos dorohan nami alay Jehovah. Napasupasom mo hami, di paradeho, inganan surgo sa bulo nito dinami. Asi maruham mali Tuhan, say pargugoy matutu. Akaruas ni Huriam. Alanaong jumolo dialapo akadongan na hinahulongan ni Nasida. Keluarga ni Nasida siyan tonga-tonga ni Nasida. Hodo pangapol na sumurong dihami sa luhon na. Mauliate madiho ali Jehovah. Sa hadiho mangulo nami ala ni Jesus Kristus, martangyak kami tuho. Amen. Mared de mahita. Namo siondoro aku dunasonangi tuinganan itu hatai tano ondo di sudana pangisinai susah saya susah rohani marala balot hati diseleni nasonangi soadang nahurang sabam sonang rohaki mola yung sahat adusi. Ayan digon idauku hasonamaki rapon Yesus ale aleki haholongan nabadia sian Yesus sonang say sonang rohani marala peluk di surga dinasonangi seadang nahura sabab sonang rohaki mola dusahat adusi.
Tatangyak koma peliata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Ginjang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan. Doho nasa ulibasa na molutus. Pasat tami masyan na nilehom me tuhami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, asahu parhasyak kami pilihanon, pati bulhon harajaon mo, di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehol-lehom mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon mi tonirani pamataku osadohon kuguki rani salut artaku upasaran inuhon rasa usatongkudon. Alea manami na di Banua Ginjang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajaonmo. Sesaut malomo ni Roham di Banua tungon songon na di Banua Ginjang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namardosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ai ho donang punang harajaon dohot agogon roni hasanapon saleleng ni leleng na amin. Jalohamo mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala dipasaorhon madamena tutod di munabe. Amen. Selamat hari Minggu madihita saluhun.